Dol dam ta ji mo. Dol dam e, hampha hi e, thuakpi deu bang bang ke ama. Hi ka nu ka. Hi ka nu ngai. Tuni program ei mihin gel hilouna Pathian in a, eite a ding in a hun lemtang tah hung bolsah ahi man in a, amasapen in a, Toupa tunga lungdam thu kagen masa hi. Tuni in a, hitah a hung ding ding in jong kakilamen het kei a. Ahi na, gensa bang in a, mihingte program bol hilou. Mo, eidei banga pai hile bel, hi dinmun in jong iding het kei ding chi. Imusa, itheisa hi a, ahi na, tuni in a sihna tunga vaihom. Ibiakpa Pathian le mong gelsakna tunga hi, mi hi ilungkim lou thu kigen thei mok lou ahi chi pen phok thak le hang deihhuai kasa hi. Tuni in a, kani Jelkhanniang toh, keipa pen amau, upate na chi bang in a, vakhutui bang hilhel ahiuva, unau ni bek ana hiuva, tuni in a, kapa bang jong damlouna hang in a, hung kalsuan jou lou ahina, kei kong din angai a, tuni in a, amasapen in a, hitah a, hibang hun, sihna, lusunna hun a, hung paikhomte khempeuh, navek uva tunga lungdam thu kong gen masa hi. Jan in a, nitah nai 6 khong in a kathei uva, tua chan in a, bung le beng in a kong kisa tou a, 11 khong in a kong tung tou a, apai thei thei pai in a, nitah bang jong ko, biakin lam a kikhom ding chia, lunggel himaleng ahithei kei a, ama in a Lamka lam a hung um sun in bel, inte khong a hung vak jel in a, ko kave jou lou hang un a, angam dan dan in hung ho jel in a, hilam a ton nung pen, damlouna agim deu ahi, abang ahi chi jong akithei, akija kei a, ahi na Toupa in a, igen bang in a, mihing gel hilou, mo, Pathian in a, hun tah chi chan hung laksah ahi a, hampha kasa a, ei ding dinmun kigel leng, akum khong bang et chan a kum 93 tan dam jou ding a bang kiging talou mo kahi kei bang. Kakingaito chan a tuna amau, adamnau jong hat kasa a Pathian hepina toh, hichiang damna hung na piaksak Toupa tunga athak thak in a, lungdam thu igen ahi a, kani pen hilam a, ko khong neo chi ding, kei bang a pasal nei lam jong athei lou chi ding, ko pianna te kana hi ta mo. Tua chi bang hina a, hitah a alunna insunga kachi ding a. atate hitale, alompa hitale, tua chi bangin a, lungkim het lou a, ano lam ichi diam a hung jot lam hi jong ka thei kei a, kep dan jong siam ka sa a, aji, ahikei le apasal, atate hitale, amute hitale, amaute chunga lungdam thu ka gen ahi. Hung gen sa bangin a, kapa toh unau ni hilel ahi uva. Ama u jo hi napi na, ama pen atha hat jo. Aman hung ve mun jo, hung ho mun jo hi a ina, atut kho put chian a, kihoulim tip tip chi jong um het lou. Hi banga, hi na du hia, ahikei le hi na dei hia chi le, adei le dei chi, adei kei le dei lou chi le la hi a. Tua chiang in a, a unau hun a, hichi bang in a, ahikei le hi thu gen khom ni, hichi bang gen ni chi jong um tuan lou. Hung kimu na, tom khat hung tui na, pai ning e, chi jiau lel tua dan deu ahi uva. Kam tom mama, mo. Kam tam na lama, khelhna ding kijong level tam khol ding a ka gingta het kei a. Atate hitale, tua chian a, u neite, amoute bang hitale jong, tuni na, ka ni pen, akep thei dan dan un a, ahi thei jah tan un a, hoitah in hung na kepsak uva, tuni na, ama luang damsa, um nom lou sa pen, kha khe thei ding dinmun a, Toupan hichiang a, hung kep man in a, ka lung adam mama, tua chian a, akhol diak in a, khotual te bang jong. Jan tah bang mi tom mama hi napi na, jan khovak in a, tol khat jong khol lou, mo khovak dong in a, lenkhopna, lasa, phatna lasa pen. Um sa jou den ka ji chian a, thupi ka sa a, lungdam hoi ka sa a, ka ni nung itpi, nung ngaisakna teu hang in a, khua le tui te tunga jong, athak thak in a lungdam thu ka hung gen hi ding a, thugen siam lou ihi man in a, hijah khong kihung gen thei ahi ding a, ni khat pen, ka pa in a, an aneh. An aneh lai tak in a, ka ni hung ho kha gei a tua tak a. Ama jong atha lou ahi chian a, chin a, bong noi bang jong, adon ding ka koisak jel pen u. Hung lut in a, agei hung tu in, abong noi pen la gei in a don in don gai. Chi chiang a la, ka pa in hicha en lel in a bangma gen tuan lou mo. Tua, adang va bolsak a va piak ding chi la um non tuan lou ahi a. Tua chi dan khong ahi a, pao tam het lou hichi dan a. Mai ngal tak a hung um. Tua chian a, ko, atute bang in jong, hichi diam a, ka ni u pen, etkaina lama hitale, ahikei le panpina ding lama hitale, ka panpi jou het kei uva. Ama, a upa jo pen hile jong, mo, aman hung ve jou jo ahi, ama pen thahat jo ahi, chi pen, ka muna ahi a, tua bana, a unau na ka chi ding a, upate gen jel bang in a, ama bel apian uva pat chin in, nu noi ju toh, jatep toh akhang khia chi dan ahi uva. Jalam bel du mama uva hin, tua tak a, na jateu khol thei leu chin na chidam nau jong hoi jo ding ahi chi chiang a. I la chi lou, o la chi tuan lou hile jong. Ei a kho u tia dia bang kisual la huai. Chi dan thei khat in um in a. Koi a bang hile, tuni na, aman hung um lou sakna tunga, hung itpi, hung ngaipi, polpi hitale, khotual hitale, mun tuamtuam a um, lom le gual, nu le pa te, itanga hung paikhom te tunga, athak thak in a lungdam thu ka hung gen ahi. Tua bana, den chen a, ka lomnu toh, ka ni, ka i, ka ngainau lah sakna in a, puan in ka hung tuam ding a, tua bana, intekte khat penpen in a, ka ni, ka galna, ka itna, ka lah sakna hi dan ning in a, sum tam lou, galna ka hung pe ding a, i gen taksa bang in a, Bung le beng hung kipai ahi manin a bangma kisom jou to hon lou, bangma kisam hon lou ahi chi pen. Phok in a tuna tua kong hi ding uva tua jou chen a ko hun pen, pute hun pen a jou ki mai ding ahi, lungdam e. Tuna tomna ding in a, insunga aluang pal in kong tom ding uva, tua pen ko hun jona hi pa ding ahi, lungdam e. Pute chunga kipa thu hina, tun, mai lam na pai lon ni na, inte hun hina, inte te, inte lam te, amau jong hun pia hi. Te, san tak a nang pai khom uva, kote kuama nopna dahna a pai ngei lou, himaleng jong note itna le hehpihna te, ka nunung ngaipihna teu ka mu chiang in a, lungdam petna ka hi manin a, amasa in na vek un a lungdamna chibai hung buk inge. Toupan minthanna ngah tahen. Ole, tuni i chih taksa ma bang in a, leitung a hi ka gen u thet lou pen pen tangthu lam ahi a. Intekte thugenna a ding in ahile, ai, nopna lam, in kong hong bang, ahikei le moupoi bang, ahikei le tuam tuam gen bang, a uthuai ahile jong, hi sihna tungtawn a thugen hi a uthuai lou pen pen ahi a, ahi jong in a, mihing in i pumpel thei lou, Pasian in mihing te a ding a khatvei teitei i tan ding in ahung bolsak tuni a, ko insung bang ko sunga ka nu tunga hung tung a, tua pen tuni in a, ka ngaisut chiang in a, lam khat a vangsia ka kisa a, lam khat a vangpha ka kisa a, vangsia ka kisakna pen, kei ka nu in a unau kua ta, kua hung na nei lak a mi li ka dam u a. Adangte hi khat simlou keima thei a, piching, hitan tan kum 8, kum 9, kum 10 lak vive asi a. Sihna hi kana chiam mun mama. Ka naupan na jeh in a. Sihna hi chiam mun a, hichi bang insunga lusunna hung um mun chiang in a, dah thu khat hile, ajum jong jum huai mai dan in a um ahi. Tua hi man in a, nakpi tak in a, ko insunga tua chi bang in a, dahna, kahna, sihna, manna te hung tung a. Himaleh jong, Toupa Pasian in a, mihing te pen dah in kap kap leng jong dahna, kahna te toh kisih jou lou ma ahi. Ma bang in a, ka nu jong, adah mun mama pol, avangse mama pol hi tama le jong, kum 93 bang hung dampi ahi man in a, lam khat a vangpha ka kisa mama hi. Tua hi man tuni in a, mihing in i bol thei um het lou te lak a, Toupa Pasian in ka nu hitan hung damsak a. Lam khat a ka ngaisut chiang a, teng mama ta a, khua jong thei non khol lou, jun le ek, suak bang jong gen thei non, mumal khol lou a hung um chiang in a, lam khat a, hehpih huai, a khua dam le jong ka khua dam chi thei lou, ka gilkial le jong ka gilkial chi thei lou, ja dong phial khop a hung nuntak chiang in a pen, a et a et mai in a pen, ama pianjia thei jou lou mai in a, hehpihna i chi diam, itna, nakpi tak in a, i lungtang sunga hung um in a, i neo tunga kipat a hung na kem a, i jun i ek siak. I nu, mi program, nun Toupa program tunin, ko insung bek hilou in a, khokim khokiang lam lapi lam ka dong a, ka pi ka pu ka unau, ka be, i vek pi na, nakpi tak in a, tunin, ama hung dahpi. Sak pan khang pan hung pai u le nao te toh, tunin sun khom a, ama luang vui liam theina ding program bang i jat theina te ka ngaisut chiang a, Toupa hung itna thupi hi, Tua amen a Toupa tunga athakin lungdam thu puak ing. Amau jong unau bel 12 lam khong nahi dan u hi. Ahi jongin a amau gel kal a khat na amen a amau gel jong tia na hingin a adangte nei le ana mol liamsan. Aneo lai mo ana mol liamsan hi dingin kama. Hiche lama hile ama jong athei ma ahi phial jongin a ana vangse mama khat ahi a. Ama toh kithoa khosa khom jou a. Ama hanga le le thang jong balou. Ama hanga Pasian huhna toh mi maiya kun jen a, nat le sat jong tuak lou. Hung beisan ahi manin a, ka lungdamna mama pen. Mi tampi tak ten si ding launa tuak a, utlou sasa a lai ta lai a, kei ka nun tua bang hilou a, dam taka lungmang taka. Leitung nusia ahi manin a, ka dahpi ding, ka kahpi ding, umin ka thei kei mai a. Nuam ai kasa, tua bang thupha pia Pasian tunga lungdam thu puak kit kit hi. Ka nu tung tanga tampi tak na vena, sil le tena kipat, sum le pai tampi tak piang man na, lungdam pen ma ing, ama pen hampha mama hi. Chena kong gen ding a, innkuan khat hi ma le, numei pen, yom lo kal khong a guk ta ta, au ta da bol thei hi na pi na, aman in na le jong. Ang kha jong ka nei tuan da ding a, Khaimang jong, min tama thei pen in ka sanggam. Ong ding le hoi inte, koi amai Khaimang. Khaimang hi ka sanggam u numei ka nei sun u. Ahi a, ko nau li laka, ko pasal ko ni na ama numei, ama bek bek ahi. Khempeuh te tunga lungdam thu gen hi. Thugen ngailou. Hi manina, gen siam lou manina. Gen dia kilom tampi kigen khalou dinga. Gen lou ding tampi kigen khalou ding manina. Gen khel gen pal te hung ngaisiam un la. Gen kha kom sun te, dang thei le tui thei din Toupa. Tan chet a Toupa, te sa, ni jan Toupa. Amen. Pi Khanliang na leitung tana nusiatna tunga ama lap thei a. Kum mun tuan tuan paten na pawlpi te hile. Paten paikhom thei manina. Biak Pasian tunga bang hoi tia Pasian tunga lungdam thu puak masa hi. Pi Khanliang pen, amau tang tampi ahung gen tauva. Miching kam pha mama pawl khat jong hi, hiat khat hi na. Min vompi khat jong ahi a. Ahangin a, ama bel ken Goa lam pat in a Lamka pat hung puak tou na. Asi ding dan hung puak u. Pao thei nalou, kiopi thei nalou, piang khat hi hung tun ding. Bu lak bang kijou mal lou ding chi ka no mama u le. Hung kon hung hal kit non in tu dong hung hing kit tou chi nia. Ina, poi hun nuam jat thei teng khempeuh jong hung suse lou in a tuang bei ke asi. Program hung bol mo kin. Saptuam ten ka hi thei u, saptuam nupi ten um lou, chi ta lou hi le. Bel no khat hung pe u, san san. Khosung mi nu pawl te in ka hi thei sun, um sun u ahi na pen insung mi ten hung na sangsak ve chin chi. Hung gen nge, lungdam nge, tu nu te khempeuh ka umna mun chia tu ama luang tunga puan phu nang nei nu nge, kipak u nge. Ten ka tangton gam hon ngaisak semsem. Ka pa mel ni bang atan nan. O hun hon daotu Tuni Pathen phatna jal in mo, tuni kimuto thei a, a in a ngaina teng, hung pai teng teng chunga lenna salam kan bol hi. Tunin Tedim kampau kan thoh mai dia, kilam khat jong le nangma ngaisem dingin jong kan ngen hi. Tunin inu pen avui liamna kei jong tel khalou deh kahi. Hangbal, tulai tak Seventh Day Adventist Manipur Conference te in tulai Mao lama khompi chi mai de. Khompi alhenpi khat mangun. Huai kiang pai ding kisa kahi a. Ahile le, kapai thei louna khat umin, huai ka doubt khat umin. Inu pen, sikha le, tuin pastor khat la, circle leader pa, pai khia changa, kei kipai kha le bang chi di, o chi jong, atak tak a mo, kalungsim a piang in. Pai pai da mai ni, chin kapai da le, jani ta, hichi, sil hung so in. Abang hita le, inu pen, asi hun hita hi, atak tak a. Bible sam yat ai le chu, adam thei pen pen jong, kum 80 chi hi ve. Ama pen 93 chiu. Ama pen pura cross hita. Mo, atam jo. Lel hita hi. Pathen phatna pen, yatna hile, Pathen phat jo di hi. Ei pen, khasina ka di. Inu ipa te hun lai a mo, amau pen, kinepna neilou banga. Ka mu kei ka neo lai a jong ka thei hi. Amau ka, ti kan kap u mo, si ding, dinmun a kap leu hi. Ei si pen kan dan kan gen de. Huai pen si pen si hilou hi. Ya dinga. Ai mu mel isi mai de mo. Hung khang de. Hung tho kit de. Chi na hi. Huai tianga eite pen bang hile, kiget bangin. Kanu pen, tua kanu, nuniang pen, ka ngai mama hi ken jong, keima mimal din jong mo. Bial tua na kong pai chianga, ama pen, hoi diwa bial kamen. Nu na dam hia, chi le, o, dam e, dam e. Dana, tupa ngai get go in mo, ama pen kam tam lou hi o. I get le, kihoupi le, i houna pen a, i hou mai mo, i houpi mai. Abana gen ton ong kei. Ahinla ken ka ngai mama hi ama pen. I, Pathen in, nusia a jong kei, ka laina mama hi mo, nom sa lou kahi. Tun aman in nusia kei a, ka laina hi kei jong. Abana, i pa Thoma, anu le pa jong ka ngai mama hi amau jong nusia ta. Tun polpi a, atek lam, i chai ta mo. Khangnou ngan tabang kihi ta in, nom kasa kei hi. Atek lam deu ama le jong i kha mong in, nom kisa hi. Ale tua le, ei program ta lou chianga bangma kigen thei lou ta chianga Pathen, hoi pen pen la pha pen pen, inkuan te khamon hen chi pen ka thumna hi. Nu thina vuilim thei dinga hung ho jouse nabonchauvin, ta in, lhan lama i hung che diu ahi in. Hiche toh kilhon chun, Bible a konin chomcha Pastor pan tampi sei tong le ken jong minute 1 minute 2 ka ga man nom in, Genesis i vet na hile, Genesis bung 2 na hi i vet na hile, Pathen in mihem asem dan i mu uvin ahi. Pathen in mihem asem a hin, lei ngan ala in, lei ala in akitung man. Leiset ala in, hiche leiset chu mihem lim in asem in, abana hiche chu ahing khat ahung hi theina ding chun Pathen in aheina hu alhakhum in ahi. Thil phalou ahi in, ahinla Pathen in hiche lom chu Pathen jona achang tan ahi. Amen. Hiche chu Pathen in amaho jong chu alung ala in, chule Jesu athi ni chun, lhankot ho, jing lin akihot in, ati chu. Jing lin akihot in, jing lin ha kihot na kihot a chun, lhankhuh tampi hi apoh kit ati chu. Lhankhuh tampi hi akihong in, ale hiche lhankhuh kihong ho chu, itia amaho chu, mi ahung thoudoh uve ati chu. Itia ahung thoudoh em tile Matthew bung 27 chang 52 na khu i vet na hile, Jesu athodoh jouvin lhankot kihong ho chu. Jing lin akihot pet na chu lhankot kihong in amaho thoukhel nailou. Ahi hanga Jesu Christ ahung potdoh jouva Sunday ni jingkah matah a Jesu Christ ahung potdoh jouva chu lhankot kihong a mithi ho chu ahung thoudoh uvin ahi. Iboncha Pathen jana na ding utin, ding utin, keiman thumna kan nei ding ahi. Yahweh Pathen, na mi ngailutna le na mi khotona ho jal in Pakai. O, leiset a hin, O Pathen, chonse hi jeng jongleng, na chapa Jesu Christa jal a hinna nei kit thei dinga nei koi jal un na min loupi ka thangvah uvin ahi. Pakai, tuni hin, Ka it mama u le ka ngailut mama u ka pinu uvin. Hiche lai mun leiset le khosung le insung mite ho, houbung mite ho dalha in Pakai, ama hin ahinkho na kilah tan. Hiche jeh chun, O Pathen, hiche hi pi uvin lang. Chule hiche insunga kona jong hi Pakai, Satan kichepna, lhagao phalou kichepna ho umlou beh a Pakai, nangma in na thu dungjuiya ima jouse ache theina dingin na angsunga ka taovin ahi. Loupina thangvahna jouse nangma hin peuvin. Hijeh a chu Pakai Jesu mina na anga ka tao ahi. Amen. Ka gimna mun hi gamdai a, ka tou hong tanpa mel dei hua. Kun gal a bol khol mun te toh, lunggul in ka lungsuang mai. Tua gam nuam a kei jong khuang, Toupa tenna gam kilom a. Kei jong khol ding gimna khenna, kei di tontung galmuanna. Umna bol ding hing Toupan chi. John alen 5, aneo 28 le 29 na. Hiche hi datmo hih un, ijeh inem itile phat ahung lhung e. Hiche a chu lhankhuh a um ho jouse o ajah ding u, chule hung doh ding ahiuve. Thilpha bolte ho chengse hinna a thoudoh kit ding, chule thilphalou bolte ho chengse themmo changa thou ding ahiuve. Pathen Chapa in, tuni hin, chinu Jilkhanneng hi, ama hi, chomkhat na dinga Christ hung masanga dinga hi, ama hi imumil hitan, tukilhan hin, Pathen thupeh dungjuiyin, leiya kisem nahin, leiya nakile ding ahi tia, Pathen thupeh dungjuiyin, keima Pathen minister pa, Pastor Satkholal hin, tuni hin, Pa toh Chapa toh Lhagao Theng min kabui tan ahi. Tun ken thumna nei ding. Nangma thupeh dungjuiya, Pakai kibui lem thei a, Pakai mi hijat toh, Pakai insung mite toh. Kanu, kapiu, kaniu hi, hin bui lem thei a nangman phat phat a neipeh diu ahi Pakai tia hin bui lemna kanei u tan. Hichun lungset tah in Pakai hiche lai lhan jong nangman ngah in lang Pakai asuse thei, mihem phalou, ahiloule, ganhing phalou, jat chom chom a kon nangman, E Pa, vengpeh dingin jong navenpeh na kan thum ahi. E Pa, kisupalna, kisuhkhahna, lim theina, thil tamtah um thei hi Pakai. Manchah ho an manchah nau lungset tah in vengpeh in lang. Lim le lom tah a, vui lim hung hithei na dingin amaho jong mangcha dingin jong nakhut theng kan lhan ahi. Pakai loupina chang hen lang, loupina nangma chang hen lang, Pakai nachate chunga nangman lhamonna, lhamonna neipeh tauvin tin. Eihuhhing ka Pakai na Jesu mina katao ahi. Amen. Abui nom teng tun mo. Tua gam nuam a lungmong tah jeh in namin loupi kathangvah uvin ahi. Tua hi Pathen hiche lai mun hi kadalhah diu ahitan, hiche lai muna hung ho jouse le agim achol ho jouse nangman ajat jat phattheina boh din tin napanpina ngen in, namin theng thangvah in Pakai Jesu minin katao uve. Amen. Ale.